Tago Dexes de la parta tro disoligio estas la fino de la semaino kai mi decidis che hodiaŭ mi ridas ĉar la situazione estas tiel absurda en la mondo che la plej bona afero estas ridi kai do mi ricevas multa in messaggio in tre a musica in Kaido. Ja, chi on diri? Estu sana, estu forta, esper plena. Cessu. Jen mia tago. Messaggio, ricevi messaggio in Kai vid conferenzumi ciutage, kia mondo. Do, mi lasso svina alla medito. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Citiu esos la dua medito cum la fairo. Iu. Accompagnas nin kai mi hodiaŭ mi estas ridetema kai ridema iomete kai mi volas danki la spritan komenton de Stefan kai mi pensis pri li nun kiam mi decidis ekbruligi la fajron. Do mi legos la traktaĵo Esenco kaj estonteco. Iaro 1900, e pagio 200, ocdec, oc. Citiu un commenton, mi legos, alla la homoi qui perdas la esperon. Cai, se ecce, lazai della sendanca laborado, ni con mal espero cae apatio lasus fali la manoin, tutte egale la fero ne mortos. Anstata ora lazigita i batalantoi, aperos batalantoi, batalantoi novai. Char ni de nove ripetas che se estas egan utilon, cae gi estas attingebla, en tia ocaso, por nenia homo, ne blindigita de rutino, ne povas esti ia dubo, che gi pli au mal pli frue nepre estos attingita. Zamenhof parolas pri Esperanto, sed ni povas paroli pri iu ajn afero, kiu valoras la penon bataladi. Do la punkto estas ke estas blindigitaj homoj kiuj ne komprenas kaj tio estas la plejmulto. La plejmulto da homoj ne komprenas la gravecon de io nova. Kiu contestas la rutinon de la vivo kai de la maniero fari aferoin. Sed estas aliaj homoj kiuj per sendanka laboro neniu dankos ilin, sed ili daŭros labori por atingi la celon. Ĉar la celo estas grava. Do la afero ne mortos. Tio estas la forto de la vero. La forto de la graveco. Jen. La esenco. Kaj do, ĉu ni batalas por aferoj kiuj valoras la penon? O ne?
Laumi ci tiu covima tempo. Estas tempo por decidi. Kio gravas, kaj kio ne gravas. Por oferi nian tempon, energion. Por atingi gin. Do, mi lasas vin kun tiuj vortoj. Kai buon desira salvi, felician semain finon, kai aparte dankas la malavara in subtenanto in kiui donas reago in al mi kai subtenon al citiu afferetto kiu estas la medito serio. Dankon pro via attento, cae gis morgau. Antauen, sen fine.